Riccardo, vieni qua. Vieni qua che ci sta rovendo via, eh. Vieni. Vieni. Infatti, in quei giorni ce l'ho in silenzio stampa. Ossessiva, perché io non farei mai male. No, no, io no. Lui può, suo padre può andare dove vuole, ma... No, ma diga che dopo, scolti, dopo vado a vedere Tiziano.